Dir hutt och vun der Landesplanung geschwat. Dat féiert mech zum nächsten Sujet hin. Dat ass d'Konsequenze vun der Äerderwärmung, déi mer elo schonn hunn. D'Dréchenten op där enger Säit, op där aner Säit déi staark Reefäll, wou dann Iwwerschwemmunge kommen. Fir déi e bëssen ofzefiederen, fir do eppes dogéint ze maachen. Mir mussen ons do upassen. Déi grouss Dännenodeln, Dännebeem-Ansammlungen, déi mer haten, waren nom Zweete Weltkrich komm, wou immens vill Bauholz gebraucht ginn ass. An et huet een eppes, et huet een eng Ressource gesicht, déi séier wiisst. Dass dunn nach d'Klimaerwärmung dobäi koum an de Borkenkäfer ass hannendrun, huet näischt gehollef. Hat, huet net wierklech eppes gehollef. Dat heescht, elo schaffe mer, mir sinn, Berdorf ass eng vun deene Gemenge mat dem meeschte Bësch hei am Lëtzebuerger Land, mir planzen elo Beem net fir 2030, net fir 2050, mir planze Beem fir 2250 am Moment. Eng Eech brauch iwwer 200 Joer. Dat muss ee sech also e bëssche bewosst sinn, dass eng Forstwirtschaft, dat ass e super Tanker, wa mer haut um Steierrad dréinen, mierke mer dat a 50, 60 Joer. An och e puer Beem an eng Stied setzen, fir. Natierlech. Klimatechnesch, temperaturtechnesch. Dass d'Ausdréchnen ass eng Konsequenz elo scho vun deenen 1,14 Grad, déi mer hunn um Wee fir déi 1,5 Grad. Also gënn déi Konsequenze ginn et elo schonn. Reen, Dréchent, do ginn, muss sech och ugepasst ginn duerch en aneren Urbanismus, duerch en anere Management vun de Bëscher. Wat wichteg ass, ass, datt mer eis Bëscher gesond halen. mat all deene Moyenen, déi mer hunn. Dat heescht, datt mer och Privatbëschbesëtzer mat u Bord huelen. Lëtzebuerg huet ganz vill Städt, staatesch, staatlech Bëscher, mir hunn awer och ganz, ganz vill Privatbëschbesëtzer, deelweis mat ganz klenge Parzellen, wat déi Gestioun immens schwiereg mécht, och als Réckzuchsraum, och fir d'Mënschen, also fir d'Déieren, mee och fir d'Mënschen, muss erhalen. Muss een awer och soen, datt Lëtzebuerg wäit dovunner ewech ass, keng gréng Surfacë méi ze hunn. Manner scelléieren, datt d'Waasser och anzwousch kann hilafen, oder? Jo, wann ech méi dense bauen a manner Stroossebau brauch, dann scelléieren ech automatesch manner. Dann ass elo d'Stéchwuert Klimaupassung, Adaptatioun un dat, wat Dat wat kënnt, wat sinn do d'Gedanke vun der LSAP? Dat engt ass jo dann bei Agri-PV op engem klengen Niveau, aneschters geet et och ëm Landesplanung, ëm Urbanismus, ëm de Management vun de Bëscher. E Bëschgesetz gouf och gestëmmt virun der Summervakanz. Dat war och e Gesetz, wat iwwer Joren a Joren an der Maach war. An do sinn och wierklech, ech soen iwwer Joren, do waren nach Artikelen dran vu viru 400 Joer, ne, dat muss ee sech mol virstellen. Sou dass, jo, jo, sou dass mer och do wierklech elo op, op engem neie Stand sinn. Ob mer elo op deem allerneiste Stand si sief dohinner gestallt, mä mir sinn op alle Fall emol op engem gudde Stand. Hu mer och erëm eng Kéier drop higewisen, wéi d'Wichtegkeet oder wéi wichteg dass eis Bëscher sinn, wat et alles beinhalt, dass et net nëmme wichteg ass fir d'Loft, dass et wichteg ass fir d'Waasser, dass et wichteg ass fir de Mënsch, dass et wichteg ass fir d'Fauna, fir d'Flora an, an, an. Dofir wann een, wann ee seet wichteg fir de Mënsch an esou weider, dann denkt een natierlech och un de Schied, et denkt een An de Stied. un d'Stied, voilà, wann ee bedenkt, dass ebe just den urbane Raum och eng urban Heizung eigentlech ass, ne, hutt Der awer elo Stied, wou Der wierklech ganz, ganz vill Beem hutt. Dann ass et am Fong schued, dass mer zu Lëtzebuerg nach ganz vill mineralesch Plaze bauen ouni e Bam mëtten am Zentrum vu Stied an Haaptstied. Enfin. An an de Schoulhäff, an an de Schoulhäff, dat däerf een och net vergiessen, och e Schoulhaff ass eng ass eng Plaz, déi ganz wichteg ass an do, do, do muss och gréng sinn. D'Ausdréchnen ass och eng Konsequenz vun der Klimakris, vum Klimawandel, vun de Changementer, déi kommen. Wéi sinn do d'Gedanken? Mir mussen ons jo dann upassen un dat. Mir gesinn dat jo elo scho beim Staarkreen, bei der grousser Hëtzt. Dat huet och Konsequenzen. Wéi sinn d'Gedanken do vun der DP, fir déi Upassunge virzehuelen, laanscht déi mer net komme wäerten? Also Dir hutt Recht, mir kommen net derlaanscht. Ech mengen, de Moment gëtt jo gehofft, datt mer net méi d'Temperatur an d'Lut gi wéi 1,5 Grad nach. Mer hoffen, datt dann och wierklech dat de Plafong soll sinn, mee dat bréngt natierlech enorm Changementer mat sech an der Biodiversitéit, duerch d'Klima, duerch d'Äerderwäermung wäerte ganz vill Ännerunge kommen. Mir mussen also deem, deem, deem Defi einfach an d'A kucken a mir mussen en natierlech och ënnerhuelen an deem Sënn, datt mer méi standuertgerecht Planzen dee Moment virgesinn, datt mer awer och eis der Klimaerwäermung stellen, andeems datt mer eben eis upassen. Jo, dat ass ganz kloer, do do komme mer net derlaanscht. Dat giff jo och op Niveau vum Landesplanung, vun Urbanismus, vun der Architektur. An aner Quartieren, ech denke elo un Wunne mat der Wolz zum Beispill, esou Ideeën ginn ni weider developpéiert, wann et Iech nogeet, der DP. Jo, an well Der elo d'Stéchwuert Quartieren och huet, mir mussen eis bewosst sinn, mir mussen och do an de Stied selwer zum Beispill vill méi Beem planzen, déi net nëmme Sauerstoff spenden, mee déi och fir eng Ofkillung suergen. An dat mussen einfach Gedanke sinn. Leider huet een haut nach e bëssen d'Gefill, datt eenzel Leit mengen, e Bam an enger Strooss géing méi hënneren. Mee et ass just de Contraire. An do gëtt och méi eng Liewensqualitéit. Dat heescht, mir mussen op sinn, fir do Verännerungen ze maachen, well soss riskéiere mer nach vill méi Problemer ze kréien. A mer mussen all Méiglechkeeten notzen, fir eben mat där Äerderwäermung esou gutt wéi méiglech awer erëm kënnen ze liewen, gläichzäiteg natierlech awer och versichen, datt dee Plaffong vun deem 1,5 net iwwerschratt gëtt, respektiv datt mer erëm lues a lues op deen Niveau zréckkommen. Et geet och bëssen ëm de Waassermanagement, Bëscher, déi kënne Waasser zréckhalen. Do misst een och virgesinn, eventuell esou Schwamp-Effeten produzéieren. Sinn dat och Méiglechkeeten? Jo, do ginn et jo scho Stied, déi dat am Fong och virdemonstréiert hunn. Ech gesinn d'Léisung doranner, datt mer ganz vill eenzel Initiativen huelen, eenzel Projeten ëmsetzen, datt mer awer kënnen déi Kris, an et ass wierklech eng ganz seriö Kris, datt mer se awer plus ou moins kënnen gutt managen an deenen nächste Joerzéngten. Anescht bauen, ech huelen, dat ass dann net nëmmen dat eenzelt Haus, mee dat ass och en aneren Urbanismus, well et weess een, datt an de Stied zum Beispill de Klima e bëssen aneschters ass, d'Temperaturen, wéi am Bësch. Jo, dat ass ganz richteg an dofir muss een de Bësch rëm zréck an d'Stied huelen, wann ech dat esou däerf soen. Mir hunn immens vill versiegelt Flächen an dat, also dat, do ass Lëtzebuerg net, mir sinn net déi eenzeg. Et ass bis, bis elo ass ëmmer esou geplangt ginn, datt, datt den Auto am Mëttelpunkt stung. Dat huet seng historesch Bedéngungen, firwat et esou ass, mee voilà, fréier war et aneschters. Voilà, mee mir mussen, elo si mer eis bewosst a mir sinn elo op e Punkt komm, wou mer mussen ëmdenken. An effektiv ass et wichteg, datt alles, datt een och an de Stied, virun allem ëffentlech Plazen, och méi, méi Gréngs mat erabréngt, datt een och manner versigelt, Stéchwuert Iwwerschwemmungen, an Gréngs an de Stied, Stéchwuert eng besser Temperatur, besser Loftqualitéit, et huet een Schied am, am Summer. An eng Kéier d'Biodiversitéit erëm zréck an de Stied ze huelen, ass Do, wa mer dat fäerdeg bréngen, dann hu mer alles gewonn. Méi Photovoltaik ass schonn iergendwéi eng Undeitung un d'Upassung vun de Konsequenz vum Klimawandel, mee dat ass eng Weiderféierung. Virun allem ass awer elo esou, mir mierken et duerch déi hefteg Reen, awer och duerch d'Dréchenten, dass d'Wieder e bësse méi extrem ginn. Do musse mer ons upassen. Et ass wichteg, dass mer eis Natur schützen, dass mer eis Bëscher schützen. D'Natur Wa mer d'Natur schützen, schütze mir de Mënsch. Dofir muss ee wierklech den Akzent drop setzen, fir dat, wat mer nach hunn, well et ass net an engem gudden Zoustand, mee dat, wat mer nach hunn, wierklech schätzen. An et muss ee bedenken, de Sauerstoff gëtt awer do do produzéiert, a wa mer dat net méi hunn. An de CO2 gëtt captéiert an et gëtt och nach Waasserretentioun gemaach. Dofir ass dat. Dat ass d'Basis, dat ass d'Basis vum vum Liewen an ja. A wéi Der virdru gesot hutt, och méi Bëscher erëm an d'Stied. A méi Bëscher an d'Stied an op d'Gebaier an op den Diecher ja. an op Terrassen, iwwerall wou et nëmme geet. D'Zil ass jo fir d'Äerderwäermung un 1,5 Grad ze limitéieren. Elo ass awer esou, datt et scho Konsequenze gi vun deenen 0,5 Grad, wou mer elo 1,14 Grad, wou mer am Moment sinn. Staark Reen, Dréchent, do muss een och sech upassen. Adaptatioun un déi Konsequenzen, zum Beispill duerch de Management vun de Bëscher, duerch en aneren Urbanismus mat manner mineralesche Flächen, eng aner Landesplanung. D'Herausfuerderung ass global, dat ass ganz kloer, well d'Klimakrisen, de Klimawiessel kennt keng Grenzen. An do musse mer och kucken, wéi mer net nëmmen hei zu Lëtzebuerg, mee awer och an anere Beräicher wierklech international Impakt hunn. An ech war elo de Rapporter um Règlement anti-déforestation, dee mer, dee mer duerch d'Europaparlament an duerch d'Instanze kritt hunn. An dat gesäit u sech vir, datt mer zum Beispill keng Gidder méi eranhuelen, déi op Fläche produzéiert gi sinn, wou virdrun e Bësch war. Mer kënnen do vill maachen, mee et ass ëmmer nëmmen eng Drëps op de waarme Steen. A mee do musse mer och den Hiewel, mengen ech, europäesch usetzen, datt do méi gemaach gëtt, fir déi dote Punkten ofzedecken. Dat ass een Deel vun der Adaptatioun, denken ech. Da muss mer awer och kucken, an ech hat dës lescht eng Kéier e Vertrieder, ech mengen vun de Privatbëschbesëtzer, deen ech um Radio héieren hat, deen och gesot huet, Bësch, an den, an eise Bëscher hu mer ganz vill Problemer, well eng ganz Rëtsch vun de Beem, déi do geplanzt sinn, déi ginn net méi mat deenen Dréchenten eens. Woumat mer do bei dem Gebrauch vum Land sinn, der Landesplanung, den Urbanismus, an deem Sënn, dass mer ons elo awer mussen upassen, well mir si elo bei 1,14 Grad Äerderwärmung, et soll op 1,5 limitéiert ginn. Jo, ech menge mir mussen an der Landesplanung komplett ëmsteieren an déi Zersiedelung ophalen, wou mer ëmmer méi an der Breet bäibauen, ouni ouni wierklech dat, dat Gesamt ze kucken. A mir musse vill méi do, wou scho gebaut ass a wou vläicht och scho méi dense gebaut ass, do dorobber setzen, dat heescht zum Deel méi an d'Héicht bauen, zum Deel méi versigelt Fläche bebauen amplaz onversigelt Flächen. Et sinn esou vill Elementer, déi, déi beieneen gehéieren an déi mussen ëmgeduecht ginn. An dofir brauch et eben och eng, eng, eng ökologesch a sozial Planung, déi, déi vun den Acteure gemaach gëtt. An do kann een net ëmmer nëmmen d'Individualinteressen nogoen a kucken, mee do muss een och zesumme fir d'Kollektivitéit entscheeden, Mir wëllen an déi do Richtung. A wa mer dat net maachen, dann, da verpasse mer den Zuch, deen, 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 dee scho wäit fortgefuer ass. Also fir déi 1,5 Grad, do muss ee scho ganz optimistesch Leit siche fir, fir déi ze fannen, déi nach dodrunner gleewen.